Maromu terinkano hakkumbeni ga Murabitun terinkana, o ta hadanga lellen do xeeri. Lellen xibaarun faku, i ga gilla hadanga gilli Murabitun télévision kanga, o na joppati xibaaru lo raqe. Xibaaru lo raqe, o jamaane ke sandigi be ga sikki do jamaane ke selladun xibaare a do kappallen siraxu i ga xilli Ismail Wul Cheikh Ahmed. A tiŋe gilli debe be geni Bruxelles a ga daga te gilli meɲe be i ga xilli G5 a do Europe. Ken dangen falle o jamaane ke sandigini yo i do moxo sironde ŋi me ke do i na gango ŋara gilli jamaane ke walu wutte be ga rini yo soroba be ga sikki da batte i ga xilli seni harbisa moxo sirondo gilli walu wuttu be ga rini o jamaane ke i ga xerexerene mogere fatan fanso kin haya. Ken dangiyen falle fumbe be i ga xilli baccalauréat ŋa. Yo i xa lenki walu wuttu laxe wuɲi fofo ga teŋene katta gilli ken kara soro be ni ga i gi xilli secondaire ŋa i xa do ferani ŋi me gilli ken kara. Maromu terinkano hakkumbeni go terinkana o yilla hakku ɲina xadi yo lenki xibaarun fofana gilli Murabitun télévision kanga. O jamaane ke sandigi be ga sikki do gilli jamaane ke selladon xibaare a do kappallen siraxu i ga xilli Ismail Wul Cheikh Ahmed. Yo daru a giri jamaane ke tori debe Nouakchott a ga teŋe dingira be geni Bruxelles. Yo a ga daga taxu a ga daga te meɲi taxe xoore be a gan xaw ɲaana gilli Sahel jamaanun do Europe jamaanun naxa a di gan xaw fera be su ɲaana fofo ga teŋene katta gilli kappallen siraxu a do dejo ma tanga do i ga ferani be ɲaana i gi wurgini gilli Sahel jamaanun naxa a do Europe jamaanun. Ken dangiyen falle tore ke i do moxo sironde ŋi me ke do na gango ŋara gilli sugandindu be ga rano o jamaane ke i ga xilli awa municipal ni ŋa a do fumbe be i ga xilli législative ni ŋa yo i gan xawa i moxo sirondini ken kara moxo be yo harbisa soroba be ga sikki da batte i ga xilli seni yo ken do harbisa moxo sironde ŋi me a gan xaw ɲaana septembre xaso ŋa. Yo ken su ni moxo sironde be soroba be ga sikki da batte na xerexerende koni nanti sadi sugandinden buccuri fonga tanke be bito bakka i gan xawa moxo sironde ma xibaaru ngan xaw koŋini kemme haqeya. Yo harbisa soronŋa i do moxo sironde nga me gilli ken kara ke do sugandindu be ga rini o jamaane ke i ga deberini moxo be a gan fatanta. Ken ga na dangi o telle baccalauréat ɲa walu wutte be a ga gille xarallomonda ŋa xarallen tugunno i ga gille dingira be geni secondaire ŋa. Yo i xa lenki gollu laxun ŋuɲi ewa walu wutten joppe. Yo gilli jamaane ke su dingirani, jamaane ke noxo dingirani nga 132 bakka i di kuɲa wuɲi walu wutti dingirani a do jamaane ke tori debe dingirani 71. Yo na hasimandi nanti soro be ni raqe nga kemma walu wutte i haqe ngi gemme 50000 a do soro 46. Yo harbisa yaxaru nga ewa i wono gobe maxa o na teŋe katta reportage nga. Tineni juillet 18 ŋa sine 2018, segu uku ŋa Mauritanie jamaane ŋa lenkiya i do kebe gi fenen giri ku ŋa a yani examen be i ga a xilli baccalauréat ŋa. O na a bangandi i xada ŋa Murabitunun kippun xa i mu toxo o falle i kata telle yoro yoro xaran konpo laxu ŋa kudo ku ŋa i do xubaru ŋa i di garin kati xubar sankano ŋa moxo kebe ga an xawanta. O na a bangandi i xada ŋa a ku ŋa ke examen ya ku ŋa haqati kebe Murabitun golɲaŋano kugu jofe ken kara a ku ŋa a suntuxo i ga xaran konpe kebe xili lycée Garçon 2 a yimmanke ŋa a kata a bangandini i da ŋa ku ŋa nanti ke examen ku ŋa a ɲa Mauritanie jamaane noxo ɲa a gede fofo su baga. A kata a tuyindini ya nanti candidat ni be haqe ngi i teye ku ŋa examen ke 50000 hadama a remme yani. A kata a tuyindini ku ŋa nanti 5000 an ga na 40 su do ke bu wutu ku ŋa yaxaru ɲani. A kata a bangandini ku ŋa nanti i di i taxandi 130 a do centre ni filli ya naxa ŋa jamaane ke muma noxo ŋa i geri fofo su baga. Xa 70 ke do centre baane ke ku ŋa i ni jamaane ke noxo ɲa a geni maran ku noxo ŋa a ku ŋa. O na a bangandi i xada ŋa. Xa ke yimmanke kunŋa a ga baka lycée garçon 2. A kata a bangandin kunŋa nanti i ke ga lycée ke be e kunŋa candidat ku beni haqqe nga ya, komo o tummi a do o taɲere do candidat ni tummiyani. A kata a bangandini a ti i gedi i taxandi i kunŋa centre ni i tammu do o karago o naxanŋa. O na a bangandi i xadanŋa kunŋa ke examen ya a kunŋa fo nan xawu ku beni giteye i kata a bangandini i ti a dangi i kunŋa jomu o kamma lenki kunŋa i gi joŋati tobbe kebe a yani i ga a kebe xilli kunŋa tarbiyel islam a geni Alla a toxo ke, Alla toxo ɲa. O na bangandi i xadanŋa a kunŋa ke tobbe kunŋa a dumene lereni filli i jateya. Xa ku fo nan xawu kunŋa i gi wurgeti kebe kunŋa, i wurgeti haqqati kebe examen ke gana ɲeme kunŋa, sere beni ga correction o ɲa deberini. Xa harbi satan o na Alla ɲagana i da ɲa ku fo nan xawuya, Alla ntiya i taqqe ɲama baki ke examen ya moxo kebe e ga an xawanta. Xa i gi daga lycée garçon 2 kunŋa sere beni ga dono ŋa a yani i ga candidat ku beni xilli mathématicien ni ŋa a geni seyistini ŋa. Yo, reportage kiti batte Hawa Jakite. Ke ngana dangi o jamane ke sandigin kabe ga sikki do yimbe a do pétrole. I xa kunŋa i bangandi nanti fumbe be ga teŋeni katta gilli demande ɲa miger muru duna dunko fedde be ga sikki do gilli dege kane. Yo ke do harbisa a ga teŋeni katta gilli i do ferane be ga me ke do i ga gaz ke munna fan kitta gilli jamane ke. Yo fofo ga teŋeni katta gilli moxo sironde ɲa demande yaxaran xarantu kara a do gilli manankumu kara migedi muru a do sandigin kabe ga sikki do gilli yimbe a do pétrole migedi ferani ndeberi. Ke do harbisa fofo ga teŋeni katta munna fanya ken kara a ga kitene gilli jamane ke. Yo a ga teŋeni katta gilli kapallin sira ko jamane ke do gilli Sénégal jamane. Ken dangiyen falle harbisa duna dunko banque xore ke a xadi kayiti bagandi mari bangandi nanti fofo ga teŋeni katta ferani ɲa gilli manankumu kara migedi ewa, i xerexere ɲiŋi danŋa gilli kafmaxu be gi ji ma jida be gi ɲa ken kara. Yo fofo ga teŋene katta gilli gollu ɲa munnafa wurgiye manankumu kara. Iri bangandi nanti kesu a teŋene katta gilli dejo kara a do fumbe be ga ɲana munnafanti fini beni ga teŋene katta gilli soxe kara i gan xawa wurgini fumbe be ga teŋene katta fumbe be ga xilli fillo an gana keme sutu pourcentage ŋa a gan xawa ɲana jida gilli sine be geni o ga yirgi sine be. Yo ken dangiyen falle i ger fumbe be bangandi kenni gilli pétrole njonko ɲa woti na bangandi nanti borgo njonko ŋa a gemme gilli fumbe be i ga xilli kotandume a do gilli dollar ni kebi barigo njonko ŋa yo a geni gilli jonko be geni sine be geni 2016. Ken dangiyen falle duna dunko feddo xore ke i xagara i kota ɲaxa ɲaxa. Yo a geni duna dunko gedi kota be xarxare gelle wa sengan dumben sakke i ga fumbe be xilli désertification ŋa. Yo ken kota a geni sowe duna dunkon sudanŋa e gan xaw ɲana ɲaxa. Ke do i ga ferani be sutu harbisa i gi wurgini moxo be. Yo jamane ke i xari ken kota ɲaxa xo duna dunko su moxo fofo ga teŋeni katta gilli ken ŋurge tore ke di xannen kiniya. Ke do i ga ferani be wutu harbisa a gan xaw ɲana i ga seyin dumbe ke ma singa dumben sakke nga jan moxo be a di gan xaw ferani be wutu ke do a ga ɲana munnafa jamane ke danŋa. Ken dangiyen falle o telle Burkina jamane ɲa. Yo Burkina jamane hawote nanti gollu buru ɲaŋano i xadi gollu bure ɲa dono. Ken geno xo gelle fumbe be ga teŋeni katta i ga fumbe be xelle ewa bom kotiyen ŋa. Yo soro filli i toxo ken ŋa na toxo ti gollu buru ɲaŋano ku ir kotu gelle dingira be a soron ŋa i septintongano. Yo soro filli toxeyi a do soro filli jogi gelle ken kara. Ken ga na dangi o telle gilli Nigeria jamaane ɲa. Nigeria jamaane harbisa golluburu ɲaŋano bano kuwani i xadi golluburu ɲaŋi dono kengeni gelli i geri bombon kotu gelli dingira dantanto. Yo soro beni toxey 30 a do sere bane kuɲan toxo gelli ken golluburu ɲaŋe gelli dimma be sorongo kefi i ga salle ɲaxana. Yo golluburu ɲaŋano ŋa i gedi ewa soronŋa i gedi bombon kotu dono sere gebe gi toxey. Yo aw ɲana gelli ken dingira bana fe i di mu i di a di ɲi i ri wutu a xanne maxa nanti dingira dantanto xo Suwari a do Abasari a do gelli Maiduguri. Fumbe be geni ku dingirani xa harbisa i geni do gelli golluburu ɲaŋe ke. Yo na simmandi nanti soroba be ga sikki do kebe a gelli golluburu ɲaŋe ke a gedi ɲa ken dingira i ga xelli gelli dingira be Dabola. Yo maro muterinkano, o gana girnongo o telle Palestine ya. Yo Palestine xa jamaane dingira be debe be geni Remeida. Yo a xa kunŋa xotanŋi kamma gilli ferani su kara, gilli killu kara, ma katti dagna liyu kara, ma katti birado kara, na toxoti hari salle ke i ma salli moxo be a gan fatanta gelle xotanŋa dagna liyu a do bire moxoni na toxoti soro be ni i gedi galla i gedi lixi kengeni gelli ta hallo moku i kori nan keti sallini moxo be a gan fatanta. Yo i bangandi harbisa xotanŋi kamma moxo be a do i ga murunu i wo Alla ɲagana fofo ga tengen katta ken kara ɲa i gilawa ewa munnafa kitta. Lenki xibarunu ko a i ga ɲi gilla hadanŋa télévision kabe i ga xelle Murabitun katto bucca hawara o na yille katta hadanŋa xibaru loraqe. Xibaru loraqe o sandigi be ga sikki do jamaane ke selladun xibare a do kappallen siraxu i ga xelli Ismail wul Cheikh Ahmed a gi giri yere jamaane ke a ga tengen Bruxelles daru ya nan daga ke meɲi G5 Sahel a do Sahel jamaanu a do Europe jamaanu ntaxe. Ken dangiyen falle fumbe be i ga xelli baccalauréat ŋa xa gollu laxe ni lenki walu te be ga ya gelli soro be ni ga kenŋa i ga 1440 do soro na. Ken dangiyen falle o telle gilli seniya. Seni kunŋa i xa i do gollu be ga ɲime harbisa fofo ga tengen katta gilli gangonŋa kati walu te be ga tengene jamaane ke danŋa yo lenki. Maro mu terinkano hakku men geɲo terinkano ta hadanŋa lellen do xeri handa le xibaru ku fayin hala yille telle gelli Facebook page be ga bakka hadanŋa écran ke o ta hadanŋa lellen do xeri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.